بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 6 tarík, 2 mac, 2025. Aijja Arkan Taimor torfóttu kessú hotábattára hoitó mone hoór. Añí óilam de onorár bái Yunus Isahak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foila cúrut hotá hoibálla saidde óile, te ehón kemor hálot din bodin hóraf ói zargói. Te yar agottú dekílam de tinnúa sairgúa añárár moidani fathi ziín ettefak óiye búli hoói, te nam diyaré de asé añára kéyal goijjílam de kessú koumor hálot bodoli aibó malla, héndilla kéyal goijjílam. Aijjó foijjonto de asé añárár decólla ham gorér búli hoói nam diyaró bout fathi ókkole héndilla zulúm gorédde, híin onorá só, añárár Bangladecór Mehbub Alom Minar sábe de asé, Mustakil, yíanor mutallek kibáre buzáiye hísabe ekkán bidhiyo niyalaiyé, onorá foila cúrut yían fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára beggúne Israil Hamas zuddó prai dekkí. Tuáñra ARSA ól, ARSAr zará mujahid bóli hoór, tuáñra zará nizor zatilla koumolla ham gorór bóli hoór, ham gorór bazi ól, tuáñra tuáñra ham goró, tuáñra zatilla tuáñra ham goró, welcome. Arkanoré tuáñra azad goró, welcome. Tuáñrar zati bosór ke bosór, 100 bosóror beci dóri Mog Bormar zulumot, zulumottú ítarare uddár gorí ekkán dec aní do, welcome. Tuáñra musolman Rohingya ólore tuáñra repatriation gorí e decóttu firai loi zaite faillé, tuáñra tuáñrar moto gorí tuáñrar dec sádin gorí faillé, tuáñrar zati beggún tuáñrar decót loi zai faribá. Bangladece hotodin tuáñrare zaga dibo? Abadul abad to zaga dite aile faribó. To tuáñrar dec tuáñra loibolla zuddó goillé, añí ARSAre welcome diyum, ságotom diyum, Allah tuáñrare kamiyab gorouk, dua goijjum. Tóile tuáñra hálla goródde zuddó óil, nizor zatilla no né? To nizor zatir uggúa scholar ká bondi gorí raikkó? Ei nizor zatir uggúa scholar ibáre kiyá bondi gorí raikkó? Háfez Toha Gazi sáfore, Busidongor Gazi sáf, ibáre kiyá bondi gorí raikkó? E foijjonto tuáñrar gáñthit ibáre bondi gorí raikkó. Ibáre tuáñra maijjó dóijjo. Ibá kiyólla zero lainot geil de? Zero lainot zeéñtte ARSA akroman gorér, eéñtte ibá geil de ibár sairgúa fua, zero lainor etim miskin sairgúa fua ibáre dhokon no foittó. Fuain ónor attiyo sózon zero lainot asé, eçé beraitó giyé de. Toi ibá zehón ek somoi ARSAt accíl, ói ARSAr sodoicco ókkole ibáre dehá goijjé. Ebong eçé bóle zero lainot ekkán naki ARSAr gáñthi accíl. Fuainde karguzari diyé diya, ibár etim fuainde. Eçé ibá zaiyóre ARSAr fuainde loi dehá goijjé. Emot obostát góthona óiye. Góthonar mazé ARSA ARSU góthona ói, zero lain kemp furi félaiye, beggún táki faijje, e besara to giyé de beraitó, ibá to hono zuddó gorí no fare, thek nai de manúic, ful ekkán thek nai. Lagai lagai fuain fonná fora de, háfez kánat etim hánat uggúa scholar. To ibáre tuáñra dóri loi giyó goi. Ehóno foijjonto bondi raikkó, ibár masum baiccá ól, gura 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 etim fuain háder. Goto háliya, goto háliya 4 February 2025 Ingrezi, hodún etim fuain añáre faiyérar, Ukiya ki haze sikitsa goitté aiccé de. Añáre lok fai guzori hádiyóre aza gorí dóri manúic ibár hotá buzáiye de, aijjó foijjonto ARSA-ye ei Islami scholar añárar bafore ainó de. Ibá nai de, añárar etim hána cúnno biccínno ói giyói. Añára honikiyá kiyót nai, listit nai, añára zun etim fuain así, hodo añára kemfor kiyót nai, ói ze data cardor mazé nai. Ki añárattú ma nai, baf nai, añára data card kibá boittúm? Tóile añárattú kissú etim fuain bibinno góror mazé lozin táikke de, ítarare baf ma banai banai data card uçí bát far. Aró prai 250-or beci añára honó data card uçí no fari, añára recon no fari, kiccú no fari. Beci hostor zindegi zar añárar. Kiyá? Aziya baf íba táite Saudi Arob Dubaittú magi kúzi kúzi añárare hábaiye. Kintu añára etim fuain de aziya bát no fair, beci hosto fair. Job job sogor faní félai haindé de bazi, háliya fuain ól. Añí cúdu bidiyó no tulí de, hodo añárar ekka bidiyó no tuilló, añárar kempot mari félaibo faile. Etim fuain gura gura. Oke 12 bosóijja uggúa, 13 bosóijja uggúa, 14 bosóijja. Faiyé. Tinzon job job hañder de háliya. Céc foijjonto ítarar hañdani sóijjo gorí no fari. Aziya Háfez Toha Gazi sáfore tuáñrar muúntu aní dilam. Allar waste. Tuáñra zodi Hamasor moto mujahid ó, tuáñra zodi nizor decólla koumolla ham goró de ói, ó ARSAr mujahid ól, tuáñra zodi prokrito mujahid óile Islami scholar ibáre do. Islami scholar ibáre sári do. Tuáñrar ARSAr gáñthit asé, hontí Gorzoniya bái, Gorzoniya bái Kuikrong, Kurikkong, Kurikkong félai Lebusori, Lebusorir bútottu ziyán gáñthi asé, ARSAr gáñthi, yíanor mazé ibá bottomane. Gazi sáb, bottomane Naikkam Sorir fúkottu, Gorzoniyar fúkottu, Lebusori bái ze bútore ziyán asé, gáñthi yíanor mazé ibá asé. Ehón foijjonto ibáre no sáre. Ki acórjo bicoy. Tuáñra Israel iyáni bondi gorí raikkó de. Nizor zatir uggwá scholar, uggwá theng nai de manúic. Age ito zaite hoto hocto gorí za fore, tuáñra faáror bútore ibáre bondi raikkó. Ibáre kermos goríbolla duizon lage besara, boi boi Kuran Córif fora. Age ito zaiye zelottú dóri loi za fore. Mutito zaite dóri loi za fore. Eilla uggwá theng nai de manúic, zibá naki zalem militarir gulir mazé faa giyói. Eilla uggwá manúicore tuáñra kabilati goyalot dibar bondi rakí. Kabil no yián. Yián koumor zulum. Tuáñra zodi sótti, sóttikaror mujahid óile, tuáñra manúic bondi rakí no faro. Sóttikaror mujahide nizor koumore azadi de de. Bondi gorí raké de no, búl goille to maf gorí de de. Búl goille to uggwá Islami scholar, ibáre de etimhana sola de. Ibá diyore tuáñra etimhana, miskinhana solo na. Etim miskinore fonná forabo na. Ibáttu to zotesto elóm asé. Ki cúndor elóm ibár. Fúno na. Ibár ekkán interview di de to just 2.5 minit tuáñra fúno. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyán Arkan dec asé, Arkan dec yián óilde 1430 lóti cúru gorí 1784 foijjonto, eçé mazé óiye de 354 bosór. 354 bosór yián Musolmane Kurani ain loi hókumot goijjé de ekkán dec, Arkan dec hoó de yián. E Arkan dec yiánor mazé kolima, nomaz, ruza, zokat, hoj, e fañsúan loiyóre dec yiánor hókumot goijjé de tolla, e fañsúanor Arbir mazé Arkan hoó, etolla zagagánor namó Arkan diyé de. Ítara hókumot gorédde thaimot zagagánor nam diyé de Arkan, koumor nam diyé de Ruáingga, koumor nam. Toi ítarar thiañ foicá accíl de, ek dhákottú la ilaha illallah leká, ar ek dhákottú húlafaye arbar nam leká. Hozorot Usman, Hozorot Ali, Hozorot Umor, Hozorot Abu Bokkor, ítara sairó zonor nam leká. Ar thiañr mazé san loiyóre tara loiyóre accíl. Toi ítara bout aiyó de endilla accíl, erokom accíl. Toi ítara 354 bosór foijjonto hókumot goijjé, 1784-r mazé Rekain bouda foráiye, mani gair koum zedún asé, un beggúne mili Musolmanor uggwá hámla gorí, 5 lak foijjonto Ruáingga Musolmanore cóhid gorí, tin bák gorí óre dui bák foijjonto bidece bidece rifuzi banai di, zagagánore ítara kobza gorí félaiye, Rekain bouda foráiye. Te zaga yíanore kobza gorí baade ítara 40 bosór hókumot goijjé, 1784 lóti dóri 1825 foijjonto Moge hókumot goijjé. Mogottú Britice hári loi félaiye. Britice hári loi, Britice 113 bosór hókumot goijjé. 1942 foijjonto Moge hókumot goijjé. Mogottún abar giya Britice hókumot goijjé. Briticottún abar Japane loi félaiye. Japane 3 bosór goijjé, 45 foijjonto, 1945 foijjonto. Japanottún abar Britice loiye. Britice abar 3 bosór goijjé, 1948 foijjonto. Yar fore Boucó Unsenge Sucir zibá baf asé, íbaye dec yíanore azad goijjé. Toi 1942-or maze zibá doromor hámala óiye, Briticottún Japane lor, Japanottú Britice lor, e thaimor maze uggwá worldor maze zuddó soille, e zuddó íbare dutiya jong hoó, dutiya jong, dutiya kobbasa jong hoó, dutiyo jong. Toi 1938-or maze uggwá jong soillil, 1938 lóti dóri 1900, Sorbopori añí onoráre hoiyúm, Allar waste RSO-r bái ókkol, tuáñra zodi tuáñrar zatilla, koumolla mujahidin ói táko de ói, sóttikaror nizor decólla ham goró de ói, nizor zatillai, nizor zatir sádinota orzon goríbollai, sádinota faibolla zodi ham goró de ói, Islami scholar ibáre tuáñra bondi no rakí, saf saf sári di félo. Toi macállah, beci cúkuriya añárar Mahbub Alom Minar báiyor. Toi híbaye de asé ekkán koumor uore zulum ódde yíanore tuli loiyaré ainné. Yar baade añárar Mistar Abdul Hái báiye de asé arekkán hóboror mazé ainné de. Toi yíano añára fúni sai, híbaye ki hoódde ar añárar ettefak óiye buli hoói aró ziín añárar manúic ókkol asé, toi hítarar mutallek ki hoódde, yíano añára fúni sai. Ziín niki Bangladecór mazé endilla kessú hátkana hókumotor ana faiyé de, endilla pawar faiyé de, endilla ítarar torfottún Ruáingga ókkolore dómki di thiañ foicá ókkol usól gorédde héndilla yó dahá zar. Zibá niki mastor Zomir Husen buli hoiyóre asé, ibá mastor Dil Muhammod zibá niki asé, kemor mazé Dil Muhammodor uggúa sáti, mastor Zomir Husen hoóde híte Ruáingga refuji ókkolore endilla dómki di diyóre thiañ foicá usol gorer hoóde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar zibá niki mastor Dil Muhammod asé, híba Ruáingga koum beggúnore ettefakor sáte goríbolla kucíc goredde héndilla hálotor mazé, ziín niki mastor Dil Muhammodor fúañti tágede ziín mastor Zomir Husen hoóde, itará ziín niki onorá deikkó, mastor Dil Muhammod zindabad, zindabad goittó de, e itará tarif goittó de, endilla itará mouka loiyóre Ruáingga koumottún dhoilla bodhoilla torika loiyóre thiañ foicá usol gorer hoóde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar zibá niki mastor Zomir Husen, bafor nam Zolal Ahmod, 38 bosór, ar híba tágede Block B4 Camp 14 mazé, ar zibá niki FCN nombor óilde 220145 buli hoiyóre endilla riport zana giyé. Ar itar torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre endilla Ruáingga refuji ókkolor torfóttun dómki di thiañ ókkol usol gorer. Ar fúañti fúañti itará zodi fúañti asé de endilla fúañti ókkol yó usol gorer, ziín hókumotor bol ikká uikká daháiyoré. Kemor mazé zibá niki Dil Muhammod asé, ibár torfóttun ossó de tuñí sóiyi koumolla ziín niki ettefak goríbolla buliyóre kucíc goródde héçe tuáñr ziín nisor manúic asé, itará dómki di di thiañ usol goródde híinor hélaf sóiyi torika loiyóre koumor muúntu aníyore ekcen loiba buli añárar torfóttun acá gorír. Macállah, jazakallah khair. Añárar Mistar Abdul Hái báiye hóboror mazé ainné de yíanor mazé. Te ei refujir mazé de asé becá beci zulum ókkol ór. Te ziínore onorá agottú fúinno. Yar baade añárar báiyain ziín sairgúa parti ziín ettefak óiye buli hoór. Te héçe kessú kessú endilla bútijja hóbor ó faa zadde ki buli hoilé. Te ítara ettefakor nam loi aró, te Bormar mokadde militari loi mili aró de asé añárar ziín moidani faitar ókkol asé, ítararé hótom goríbolla héndilla yó nozoriya loiya hoódde héndilla fúna zar. Ar yar baade te Arkan Taimor mazé refujittú bout murubbi ókkole hóbor zanadde ki buli hoilé. Te mastor Dil Muhammod tará yar age ziín manúic ókkol loizai loizai aró militarire dil, te manúic híinor de asé honókka de honnót asé, honnót nai, moijje né, fúijje né. Te endilla híinor honó hóbor battiri nodi aró, híinor honó hísab fottor nogorí aró, ítara de asé Bangladecór hókumot loi mili aró, aró húdun noiya gorí manúic mari félaibolla loizar. Te añárar hálot hondilla óibo de, endilla hoi aró Bangladecóttu murubbi ókkole de asé hóbor ókkol zanadde asé. Te hás gorí añára Arkan Taimor torfóttu aros goríyum de. Añárar ziín arosur báiyain ókkol asó, onorá te koumolla zodi sóiyi ham goródde óile, te onorá ziín koumore zulum ókkol gorór, iínoré iri de félo, koumor mozlum báiyaindóre de asé bukot bazai loi aró, te Arkanor mazé de asé Mog bagire, te decór mazé rait faibolla, te koumor ham goríba buli acá ummed gorír. Yar baade hás gorí ziín refujir mazé mehénnot gorér, te Bangladecór hókumotor kessú de asé dhai dhoóñr asé, ítarar loi mili zuli aró ítarar pawar estemal gorér, ziín niki onorá age fúinno. Te meérbani gorí onorá sis híinoré ziín dhoóñr ókkol asó, ítara nisor maincé hondilla hondilla zulum gorédde iínoré taakid gorí aró sis iínoré hótom goríba buli. Aró hás gorí aros gorídde añárar ziín faitar ókkol asó, onorá refujir mazé ziín báiyain ókkol asó, añáráttu endilla ekkán mouka zargói de, ehón de asé Arkanottú militari giyé gói de, e thaimor mazé zodi añára honó kessú gorí nofarer hoilé, añára honó kessú nogorí en hoilé, ar añárar nozoriyar mazé endilla mouka ar honódin nuaibóu. Te étolla meérbani gorí, hás gorí Ruáingga ziín rifúzir mazé nojuwan ókkol asó, onorá toi jane male sis iínoré onorá zudi nogoródde óile, ar hodún ziín bidecór mazé asé, hítara honó eçe goittó di Aái no faribó. Te étalla añáráttu ziín Rohingyar nojuwan ókkol rifúzir mazé asé, te ziín meénnot gorá forer, ítarattú gorá foribó dé, ziín kucíc gorá forer, híin serof Rohingya rifúzi asé dé, ítarattú gorá foribó dé. Ítara zodi kessú goré yá noó dé óile, eñre ekela háibolla zodi boóri dé óile, añárár koumor hálot bodoli no aibó. Te étalla meérbani gorí onoráre becá becí aros gorídde. Te zedún rifúzir mazé Rohingya ókkol asó, onorá yá óile de asé koumor hamolla, koumoré de asé basaibólla, onorá kucíc goríba buli acá gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.